Ketemu lagi sama Bang Japra si Bandar Pantun. Tapi ingat, hari ini Bang Japra bukan pengen baca pantun. Bang Japra pengen latihan nyanyi rap. Rapper. Ya nggak? Keren kan? Nah, lagu rap ini judulnya Kerja Terus Kerja. Karya pengarang lagu rap ternama dunia dan akhirat, Bang Jamilulai Rora. Iya, paham kan? Paham kan? Tarik mang. Srek, kesrek, budi. Srek, budi. Hidup makin berat aja, apa-apa serba mahal, harga naik tanpa permisi, bikin pikiran kusut masai. Kesrek, budi. Kesrek, budi. Kejahatan makin marak, para koruptor beranak pinak, keadilan jadi barang langka, kemakmuran hanya fata morgana. Kesrek, budi. Kesrek, budi. Kita harus terus bekerja, peras keringat sampai tak bersisa, meski tubuh tinggal kerangka demi membayar hutang negara. Makanya bos, jangan hutang mulu, kesian rakyat udah menderita, apa-apa mahal. Ya mulai besok kalau habis ntar dikata bakar lagi. Lanjut aja deh. Para penjahat berpesta pora dari hasil keringat kita, sementara kita makin menderita, jadi korban atas dusta-dusta. Kesrek budik. Kesrek budik. Oke coy, peace man.